Oh mon Dieu, mwanadamu siku zake ni ngumu, chache zinahesabiwa. Mbona muti nakatwa inaota tena? Kwa nini mwanadamu anakufa anaenda bila kurudia? Najiuliza mimi sababu ya mutu anavyotoweka kama kivuli. Heshima na elimu, uzuri na mali, alivyosumbukia aviacha vyote. Utakwenda mwenyewe ulikotoka, ulikuja mutupu, warudi mutupu. Ulivyosumbukia hapa duniani, vyaliwa na wengine, wewe umekwenda. Nani alikuja iko nacheka kudunia? Mtoto anapozaliwa salamu ya kwanza anapana ni kilio. Ulikuja kudunia na kilio na utarudi na kilio. Oh Seigneur, tunapokuja wote katika dunia, salamu tunayopana ya kwanza ni kulia. Tena tunapokufa watu wanalia, wanakusindikiza ukilazwa kaburini. Utakwenda mwenyewe ulikotoka, huo ndio urithi wa dhambi ya Adamu. Wote wanakuacha, wanakusahau, hauna sehemu tena hapa duniani. Ripe retour interdit au pays, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui lolote, wala hawana jira tena, maana kumbukumbu lao limesahuliwa. Oh yeah. Kupenda kwao, kuchukia kwao, usuda yao yote imepotea pamoja nao, wala hawana sehemu lolote tena katika jambo lolote lifanyikalo chini ya jua. Tunazo siku chache zimehesabiwa, labda miaka 18 ijaayo tabu. Twasumbukia dunia, vyote ni vya bure. Tulivikuta dunia, tutaviacha duniani. Tumaini kwa Mukristo Yesu alishinda mauti
na kaburi, Yesu ameshinda. Hadeze na kuzimu, vyote ameshinda. Heri wafu wanaokufa wakiwa ndani yake. Utakwenda mwenyewe ulikotoka, ulikuja mutupu, warudi mutupu. Ulivyosumbukia hapa duniani, vyaliwa na wengine.